$1 in sales. It is huge, but for them, it was not good enough. ในตอนแรกที่เปิดผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยยอดขายเนี่ยมัน30-50 ล้านเหรียญแต่ว่าสำหรับเขาเนี่ยเขาคิดว่ามันน้อยเกินไป So they abandoned these products, but then the market took notice of this new science, and then many people started to work on it, and it led to the development of this new class of product called nutri-cosmetics. ทำให้ตอนนั้นเนี่ยเขาทิ้งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแต่ว่าด้วยเนื่องด้วยตลาดที่เห็นว่าผลลัพธ์มันได้ดีก็เลยมีการมาศึกษาแล้วต่อยอด So those ingredients, those food, those elements that we can take by mouth, consumed, and it can have an effect on the skin. เพราะว่าการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้กินเข้าไปเนี่ยมันมีผลต่อผิวพรรณมาก The science is very strong. วิทยาศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าและก็เข้มแข็งมากๆ To understand what these products are doing on the skin, it's good to understand a little bit how the skin works. การที่จะเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้มีผลต่อผิวยังไงเราก็ต้องดูว่ามันทำงานยังไง So let's do a 2-minute anatomy class on the skin. เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ anatomy ประมาณสัก2 นาที So the skin has essentially 3 layers: the epidermis, dermis, and hypodermis. ผิวพรรณของเราเนี่ยมันจะมี3 ชั้นผิวกำพร้าผิวหนังแท้และผิวหนังชั้นใน The top layer is what you see of the skin, and it's basically made of stem cells at the bottom that transform into skin cells and then evolve into the skin. ผิวหนังชั้นผิวหนังกำพร้าเนี่ยเป็นผิวหนังที่เป็นสเต็มเซลล์ที่มันดันค่อยๆดันขึ้นมา And as they mature and evolve into the skin, they reach the surface where they die and they basically fall off. พอผิวหนังมันดันขึ้นมาถึงผิวหนังชั้นกำพร้าเนี่ยพอมันหมดอายุมันหมดอายุขัยมันก็จะร่วงหล่นไป This renewal process of this top layer of the skin will take place every 2 to 4 weeks, so it's very rapid. ระบบการดันผิวสเต็มเซลล์ขึ้นมาเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ 2-4 สัปดาห์ Below this layer of the skin is resting on a bed of collagen, elastin, and hyaluronic acid. นอกผิวหนังแท้เนี่ยมันก็จะมีอิลาสตินมีคอลลาเจนอยู่ It's in this layer that we have hair follicles, sweat glands, everything that is into a normal skin. ตรงนี้มันเป็นผิวหนังธรรมดาเลยที่มันมีทั้งการเหงื่อออกการอะไรต่างๆเหล่านี้ At the bottom, we have blood vessels and nerve terminals. ด้านล่างเนี่ยก็จะมีทั้งเส้นเลือดทั้งไขมัน And then below, you have a layer of fat and connective tissue that attaches the skin to the tissue that is below. เพราะฉะนั้นเนี่ยชั้นไขมันมันจะติดอยู่กับเนื้อเยื่อด้านในผิวของเรา So now that we are expert in skin, we can understand the importance of the collagen layer. พอเราเข้าใจเรื่องผิวแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าคอลลาเจนมีส่วนสำคัญยังไงต่อผิวของเรา As we age, what happens is that the collagen breaks down and creates pockets where the skin essentially sags into, and that's the formation of wrinkles. พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยคอลลาเจนมันก็จะลดน้อยลงและทำให้เป็นร่องผิว So the difference that we see as we age, as we go from our 20s to our 30s, พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยอายุ 20-30 ปีสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดก็คือ it's the breakdown of the collagen and the slow formation of wrinkles. แล้วเราก็จะเริ่มเห็นริ้วรอยต่างๆที่เกิดจากการที่คอลลาเจนเนี่ยมันหดตัวลง So, but why is it? Why do we have this? Because if we follow before, it's important to understand that that layer of collagen constitutes about 80% of the skin. เราต้องเข้าใจก่อนว่าคอลลาเจนมันมีส่วนกับผิวเราเนี่ยถึง 80% The skin as you know it, when you pinch it, that skin is almost essentially collagen. เพราะฉะนั้นเวลาเราหยิกแก้มตัวเองมันคือคอลลาเจนทั้งนั้นเลยความยืดหยุ่น And as we age, because of this slow degradation, there's a loss of about 1% a year, and the signs of aging follows the loss of collagen. เพราะฉะนั้นคอลลาเจนมันจะหายไปปีละ 1% Why do we lose collagen? ทำไมเราถึงต้องการคอลลาเจน There's a number of factors. Your genetics, exposure to the sun, hormonal changes as we age. ปัจจัยต่างๆที่ทำให้คอลลาเจนมันลดลงก็ไม่ว่าจะรูปแบบการใช้ชีวิตกรรมพันธุ์รังสี UV ต่างๆ Smoking, alcohol consumption. การสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์ But the most important of all แต่ที่ is your สำคัญที่สุด diet. ก็
ก็คือการโภชนาการ is what you put in your mouth that will affect the skin. ก็คืออะไรที่เรากินเข้าไปทางปากเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อผิว So to understand what that means, we need to go a little bit deeper into the biochemistry of collagen. เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเข้าใจอะไรมากขึ้นเราก็จะต้องเรียนรู้ก็ไปถึงไบโอชีววิทยา Collagen is what is called a triple helicoidal structure. เพราะฉะนั้นคอลลาเจนเนี่ยเรียกว่า triple helicoidal protein. Helicoidal means helix, which means spin. So it simply means it's molecules that spins, that is like a spring. มันก็เหมือนกับโมเลกุลที่มันเหมือนสปริงเนี่ยที่มันจะหมุนไปเรื่อย So it is three strands that have the shape of a spiral interwoven together. มันจะเป็นเหมือนเป็นสปริงที่มันหมุนต่อเนื่องกันไป Now think of a rope that is made of three layers like this that is interwoven. What do you have with a rope that is made that ให้ way? นึกถึงเชือกที่มันมีเชือกอยู่3เส้นที่มันพันกันอยู่ It stretches, but it's very solid. มันยืดได้แต่ว่ามันจะแข็งมาก That's why we have collagen in the skin. It makes the skin flexible, but it makes it strong. เพราะฉะนั้นเราถึงมีคอลลาเจนมันเป็นแข็งแรงแต่ทำให้ผิวเนี่ยมันแข็งแรงด้วย The secret in making collagen is the presence of three, or actually more than three, but these are the three most important amino acids. คือมันมีกรดอะมิโนแอซิดที่จำเป็นมากๆหลายตัวแต่ที่จำเป็นที่สุดก็คือ3ตัวนี้ในการที่จะสร้างคอลลาเจน They are amino acids that have an angle in their structure, so as you lay them out into the protein, it gives this spiral shape to the protein. เพราะฉะนั้นเนี่ยกรดอะมิโนแอซิดเนี่ยมันจะมีอยู่3ตัวที่มันจะช่วยให้สร้างกรดอะมิโนแอซิดขึ้นมา So for you to be able to resynthesize, to replace the collagen that is being destroyed, to stay with a healthy skin, you need to consume these amino เพ acids. ราะฉะนั้นการที่คุณจะทำให้ผิวพรรณของคุณเนี่ยสวยแข็งแรงเหมือนเดิมก็คือการหาผลิตภัณฑ์ที่มันช่วยเรื่องกรดอะมิโนแอซิดที่ทำให้สร้างคอลลาเจนขึ้นมาได้ It's okay? Okay. So where do we find them? แล้วเราจะไปหาสิ่งพวกนี้มาจากไหน There are three main sources. ก็มีอยู่ทรัพยากรอยู่3ที่ Skin, ก็คือผิวหนัง tendon, เส้นเอ็น connective tissue. แล้วก็เนื้อเยื่อที่เกี่ยวกัน When's the last time that you had tendon for dinner? ครั้งสุดท้ายที่คุณกินเนื้อเส้นเอ็นเมื่อไหร่ We don't eat these things because they're so chewy. They're the things that you take out from your plate. พวกเราไม่กินหรอกกินเข้าไปแล้วก็คายทิ้งอยู่ดี So we have, as we age, we have a deficiency in these amino acids. เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราแก่ตัวลงเนี่ยมันถดถอยไอ้กรดอะมิโนแอซิดเนี่ย Let's say you want to make a cake. You want to bake a cake. สมมติว่าเราต้องการทำเค้กขึ้นมาก้อนหนึ่งเนี่ย You need flour, eggs, milk, sugar. คุณต้องการแป้งไข่นมน้ำตาล If you don't have flour, what do you do? แล้วถ้าคุณไม่มีแป้งคุณจะทำยังไงอ่ะ You don't bake your cake. ก็ทำเค้กไม่ได้ไง So if the skin needs to make collagen, but these amino acids are absent, the skin stops, cannot make เพราะ collagen. ฉะนั้นเนี่ยผิวของเรา มันก็ต้องการคอลลาเจนไงแล้วถ้าเกิดเราขาดตัวใดตัวหนึ่งไป มันก็สร้างคอลลาเจนไม่ได้ไง If you just have a little bit of flour, well, you make a very small cake. ถ้าคุณมีแป้งอยู่นิดเดียว คุณก็ทำเค้กได้ก้อนนิดเดียวไง So the amount of cake you can make depends on the ingredients that is the least เพ that ราะ you ฉะนั้น have. เนี่ยจำนวนปริมาณเค้กที่จะทำมันขึ้นอยู่กับปริมาณวัตถุดิบที่คุณมี So whatever is the deficiency in amino acids will dictate how much collagen you can really make. เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีผลกระทบถ้าคุณต้องการจะมีคอลลาเจนมากเท่าไหร่ And because over our lifetime we are deficient in these three amino acids, we cannot replace the collagen that is destroyed as we age. แล้วในชีวิตของเราเราก็บริโภคสิ่งพวกนี้ไม่เพียงพอในการที่ผิวหนังของเราหรือคอลลาเจนมันจะสร้างขึ้นมาแทน So the problem is not that we lose collagen. The problem is that we lose the ingredients to replace the collagen that is lost. That is the ปัญ problem. หาไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคอลลาเจนของเรามันถดถอยแต่ปัญหาคือเราไม่มีส่วนประกอบสำคัญในการที่คอลลาเจนมันจะสร้างขึ้นมาใหม่ได้ So what's the answer? แล้วคำตอบคืออะไรล่ะ It's very simple. ง่ายมากเลย Put collagen in your diet. ก็กินคอลลาเจนเข้าไปในการโภชนาการไง That's what Naara is. เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือนาร่าไง Collagen that is derived from fish skin. นาร่าเนี่ยเป็นคอลลาเจนที่สามารถดื่มเข้าไปได้ So if you just eat collagen itself, you cannot digest it very well. ถ้าคุณกิน
So in order to really render it bioavailable and really effective for the skin, it needs to be pre-digested. เพราะนั้นเนี่ยถ้าการที่ร่างกายมันจะซึมซับเข้าไปได้ดีมีการย่อยสลายมาก่อน So those filaments of collagen are first hydrolyzed to separate them. เพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการแยกน้ำออก And then they are exposed to enzymes that will break them into very small particles, tripeptides. แล้วก็ใช้เอนไซม์เนี่ยเข้าไปเพื่อในการแยกส่วนผสมมันออกมา So these are referred to low molecular weight collagen peptides. นั่นแหละมันก็เลยเรียกว่าเนี่ยตัว collagen peptides. These are the compounds that have been demonstrated to have the strongest effect on building collagen in the skin. อันนี้มีผลวิจัยออกมาแล้วที่จะสร้างคอลลาเจนที่เข้มแข็งให้พวกเราได้ Let me show you one study among all the studies that have been done on these low molecular weight collagen peptide from fish. เดี๋ยวผมจะให้ดูการศึกษาของผมตัวหนึ่งที่เอาคอลลาเจนมาจากปลา If you can rebuild collagen in the skin, you can see it in different ways. ถ้าเอาคอลลาเจนออกมาจากผิวเนี่ยเราจะเห็นได้หลายรูปแบบ With better collagen, your skin can better retain water. ถ้าคอลลาเจนที่ดีเนี่ยมันจะสามารถกักน้ำได้เยอะ It will be more elastic and stronger at the same time. ก็จะมีความยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรงในเวลาเดียวกัน And when you add these two together, more elastic and more water, it means you remove the wrinkles. พอเราเพิ่มทั้งความยืดหยุ่นแล้วก็น้ำเข้าไปเนี่ยทำให้ริ้วรอยเนี่ยมันน้อยลง So here's the effect of consuming these low molecular weight collagen peptide versus placebo on hydration and elasticity. นี่ก็คือการศึกษาที่มีผลต่อความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นของผิว So within 3 months, we can see a very significant difference in elasticity and water retention. เพราะฉะนั้นภายใน3 เดือนเราจะเห็นความยืดหยุ่นแล้วก็ปริมาณน้ำในผิวได้มากขึ้น And that shows up into a very significant reduction in crow's feet around the eyes and wrinkles in the face. แล้วเราก็จะเห็นความแตกต่างของริ้วรอยใต้ดวงตาแล้วก็ริ้วรอยบนใบหน้าได้ A side effect is also that you have collagen. So the same thing is seen in the nails. ผลกระทบข้างเคียงจะมีขึ้นกับเล็บ So this is a study in which about 40 people with nails that were breaking, splicing, chipping, like poor nails. ก็ในการศึกษาเนี้ยก็มีดึงคนที่มีปัญหาเรื่องเล็บไม่แข็งแรงเล็บแตกเล็บเป็นยุ่ยๆอะค่ะ At the beginning of the studies, most people were having either poor or very poor nails. ในขั้นต้นของการศึกษาเนี่ยเล็บแต่ละคนอยู่ในขั้นที่แบบไม่ดีมาก And after 6 months, most people were into excellent, good, or fair. ๆหลังจากการศึกษาแล้วพบว่าเล็บหลายคนอยู่ในมันดีขึ้นมากๆ So better nail growth and better health of the nails, just as a side effect. เล็บก็ยาวขึ้นในปริมาณที่ปกติแล้วเล็บก็แข็งแรงขึ้นด้วย So this is the core of what Naara is. The low molecular weight collagen peptide derived from fish. นี่คือข้อดีของคอลลาเจนเพปไทด์เนี่ยมันช่วย And they are blended with a series of superfruits. แล้วก็ผสมเข้าไปกับซูเปอร์ฟรุตส์ต่าง Why superfruits? ๆผลไม้ต่างๆซูเปอร์ฟรุตส์คืออะไรทำไมต้องใช้ Because superfruits are a source of a class of compounds in biology called bioflavonoids. เขาเรียกว่าไบโอฟลาโวนอยด์ก็คือมันเป็นส่วนผสมหลักๆสำคัญ Like rutin, asparagine, quercetin, you may have heard of these. แล้วก็เป็นพวกนี้ค่ะที่จะช่วยเรื่องต่างๆของการผิวหนัง So these compounds are cofactor to enzymes. ส่วนประกอบเหล่านี้มันจะช่วยเรื่องเอนไซม์ด้วย Do you all have a clear understanding of what an enzyme is? พวกเรารู้ไหมว่าเอนไซม์เนี่ยคืออะไร Yes or no? No? Okay. In a few words. เอาคำสั้นๆเลย In your body, you have 2 main types of proteins. ในร่างกายของเราเนี่ยมีโปรตีนอยู่สองตัวหลัก Structural protein, like your muscles, your collagen, they are there for structure. ๆสำหรับ structure คือโครงสร้างก็คือพวกกล้ามเนื้อ And enzymes. แล้วก็เอนไซม์ Enzymes are not there for structure, they're there because they have a job to do in the body. เอนไซม์เนี่ยไม่ได้เป็นตัวสร้างโครงสร้างแต่เขามีหน้าที่ในร่างกาย For example, you drink milk and you have lactose. เหมือนเราดื่มนมเข้าไปเนี่ยมันมีแลคโตส
you cannot digest, you cannot absorb lactose. แลคโตสเนี่ยเราไม่สามารถดูดซึมได้ But lactose is made of galactose and glucose, and you can absorb these two. มันเป็นสร้างจาก from glucose It's glucose and galactose attached together. กลูโคสกับแกลคโตสเนี่ยมันติดกันอยู่ซึ่งร่างกายสามารถซึมซับได้ And there's an enzyme called lactase that will separate them, and then you can use them. ก็คือตัวเอนไซม์เนี่ยมันจะไปแยกออกมาเพื่อให้เราย่อยได้ There are thousands of chemical reactions taking place in your body every minute of your life, and they are all coordinated by enzymes. ในร่างกายเรามันมีวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นตลอดเวลามากมายแล้วก็เกิดขึ้นเพราะตัวเอนไซม์ตัวนี้แหละ To function, enzymes need cofactors, like helpers to help them function. การที่เอนไซม์จะทำงานได้มันก็จะมีปัจจัยอื่นๆที่เข้ามาช่วย Bioflavonoids in these superfruits are helpers for the enzymes that make collagen. ไอตัวฟลาโวนอยด์พวกนี้มันช่วยให้เอนไซม์เนี่ยสามารถทำงานได้ดีขึ้น The same for a series of vitamins and minerals. ก็เหมือนกับพวกวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่าง The one that you know very well is vitamin C. So let's talk about it. ๆตัวที่เรารู้จักกันดีที่สุดก็คือวิตามินซีเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้ I just want you to kind of go beyond just the concept here that we're talking about, to put all of this into a general picture. เราจะวาดภาพใหญ่ๆที่ทุกคนจะได้พอเข้าใจ What is the consequence of a complete deficiency in vitamin C? แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรารับวิตามินซีเข้าไปไม่เพียงพอ It's a disease called scurvy. แล้วมันก็จะเกิดโรคขึ้น Scurvy. You lose your teeth ก็คือเลือดออกตามไรฟัน your gum bleeds and then you lose your teeth. พอเลือดออกตามไรฟันเหงือกไม่แข็งแรงฟันก็หลุด Why? เพราะอะไรBecause without vitamin C, you cannot make collagen, which is the glue of the body. พอไม่มีวิตามินซีมันก็สร้างคอลลาเจนไม่ได้ซึ่งมันก็คือเป็นกาวYour gum bleeds, you lose your teeth. เลือดไหลตามไรฟันหลุดฟัน You bruise easily, you bleed internally. ก็ช้ำง่ายฟกช้ำง่ายแล้วบางทีก็มีเลือดไหลภายใน You just add vitamin C to the body, the enzyme starts functioning, and you build back collagen. พอเราเอาวิตามินซีเข้าไปเพียงพอร่างกายก็สามารถสร้างคอลลาเจนได้มากขึ้น I'm not telling you Naara is good for scurvy. This is not what I'm saying. ไม่ได้บอกว่านาราเป็นดีสำหรับเรื่องของเลือดไหลตามไรฟัน I'm just saying that the enzymes responsible for making collagen needs a lot of different cofactors to function optimally. That's why all these ingredients are in ผม Naara. แค่บอกว่าตัวเอนไซม์มันเป็นส่วนสำคัญในการที่คอลลาเจนมันจะเสริมสร้างในร่างกายได้ So Naara is เพราะฉะนั้นเนี่ยนาราก็คือ 5 grams of low molecular collagen peptide from fish, ก็เป็นผลิตภัณฑ์มี5 กรัมที่สกัดมาจากปลา superfruits, vitamins and minerals that bring all the cofactor for the enzymes to build collagen. ก็มีซูเปอร์ฟรุตส์มีทั้งตัววิตามินแร่ธาตุในการที่เอนไซม์จะสร้างคอลลาเจนในร่างกายของเรา So it is great for the skin. It's skincare that you can drink. มันเป็นสกินแคร์ที่คุณสามารถดื่มเข้าไปได้ But it goes much beyond just the skin. And this is something แต่ว่ามันช่วยมากกว่าผิวนะ and this is something that is rarely talked about. It's important to understand this. มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆซึ่งหลายคนไม่ได้พูดถึงจุดนี้ Collagen enters into the composition of the skin, คอลลาเจนเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญของผิว but also into the composition of tendons and bones. แต่ว่าก็มีส่วนสำคัญต่อกระดูกและเส้นเอ็นด้วย You know that you need calcium to have strong bones, right? คุณรู้ว่าคุณต้องใช้แคลเซียมเพื่อให้กระดูกเนี่ยแข็งแรง But if you just have calcium, you have strong bones that can break easily. Your bone needs to be flexible also. ถ้าคุณมีแต่ความเข้มแข็งของกระดูกแล้วมันหักง่ายมันก็ไม่ได้คุณต้องมีกระดูกก็ต้องมีความยืดหยุ่นด้วย As important as calcium, even not more important, you also need collagen in your bones. วิตามินซีไม่ได้สำคัญแค่นั้นคอลลาเจนแล้วก็มีส่วนสำคัญต่อกระดูกด้วย You need collagen in your tendons so that you don't pull a muscle because your muscle has the healthy flexibility, elasticity. เส้นเอ็นก็ต้องใช้คอลลาเจนให้มันมีความยืดหยุ่นด้วย But more importantly, and that's the focus of what I want to talk about, collagen is also making connective tissue. เพราะฉะนั้นคอลลาเจนยังมีความสำคัญต่อเนื้อเยื่อที่มันเกี่ยวพันด้วย
what is connective tissue? แล้วไอ้เนื้อเยื่อเกี่ยวพันมันคืออะไรอ่ะ We can say the liver, the stomach, the spleen, the lung. We can name all the different organs of the body. เราจะพูดถึงส่วนประกอบต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็นม้ามตับปอด But what keeps them where they are? Why is not the stomach slowly falling and getting into the belly? What keeps it there? อวัยวะต่างๆมันอยู่จุดต่างๆของร่างกายเพราะอะไรทำไมมันกระเพาะมันไม่ไหลเลื่อนลงไปอ่ะมันเพราะอะไร Everything is subjected to gravity. Over time, I should have all my organs in my legs. เพราะทุกอย่างเป็นเรื่องของแรงดึงดูดไม่งั้นถึงจุดหนึ่งอวัยวะต่างๆก็คงอยู่ที่เท้าเราสิ How do we all stay pretty and nice and good looking? แล้วเราจะยังดูดีแบบอย่างทุกวันนี้ได้ยังไงอ่ะ Because the body is filled with connective tissue that keeps everything together. เพราะเนื้อเยื่อเกี่ยวพันเป็นตัวที่ซัพพอร์ตอวัยวะต่างๆให้มันอยู่เป็นที่ในร่างกาย Like the name implies, connective tissue is the tissue that connects things together. อย่างชื่อของมันเนื้อเยื่อเกี่ยวพันมันก็คือเป็นเนื้อเยื่อที่มันเกี่ยวอวัยวะทุกส่วนเข้าไปด้วยกัน It connects tissues together. มันเชื่อมเนื้อเยื่ออยู่ด้วยกัน Tissues to the bone. เนื้อเยื่อกับกระดูก To the skin. แล้วก็ผิว But more importantly, it forms the matrix for blood vessel. ที่สำคัญก็คือมันสร้างเนื้อเยื่อให้กับผนังหลอดเลือดด้วย So let's talk a little bit about this because to me it's something that is not talked enough about as an effect of Naara. พูดถึงตัวนี้เพราะมันมีผลกระทบมากๆจากนาร่านะคะก็คือไอตัวผนังหลอดเลือด This is a picture of connective tissue. อันนี้คือรูปของเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน Don't try to overthink it. It's actually pretty simple. ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะอันนี้มันเรียบง่ายมาก Right there is a capillary. ๆตัวนี้คือ capillary I don't know what's it A small blood vessel. โอเคเป็นเส้นเลือดฝอย So it is believed generally that you don't have more than 3 cells away. One cell is never more than 3 cell layers away from a blood vessel. เพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์แต่ละตัวไม่เกิน3เซลล์มันจะถึงกับตัวผนังหลอดเลือด So with trillions of cells in your body, just imagine how many of these small blood vessels you have. ดูว่าเนื้อเยื่อต่างๆมันมีกี่พันล้านตัวในร่างกายแล้วไอ้ตัวผนังหลอดเลือดมันมากแค่ไหน This is the end of somebody who died. อันนี้คือเป็นภาพของคนที่ตายแล้ว And then they injected a liquid plastic into the arteries. แล้วเขาก็ยิงเป็นส่วนผสมของพลาสติกเข้าไปที่หลอดเลือด They let it harden and then they digested the hand. แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งแล้วก็เข้าไปที่มือ So the white spots is where bones were. ตัวสีขาวเนี่ยก็คือที่กระดูกเคยมีอยู่ Look at the network of blood vessels. It's unbelievable. ดูเน็ตเวิร์กของตัวผนังหลอดเลือดที่มันเกี่ยวพันกันอยู่ It is believed that if you put all these blood vessels one behind the other, you could go to the moon and come back. เขาบอกว่าถ้าเอาผนังหลอดเลือดมาติดกันเนี่ยเราสามารถไปพระจันทร์จนถึงกลับมาได้เลย But these blood vessels are not something that you can dissect, hold it, and say, look, this is a small blood vessel. แต่ไอ้ตัวผนังหลอดเลือดมันไม่สามารถจะดึงออกมาให้คนดูได้ว่าเนี่ยนะผนังหลอดเลือด There are actually holes inside the mass of connective tissue. มันเป็นรูเล็กๆอยู่ในเนื้อเยื่อร่างกายของเรา Have you ever cut let's say you remove a rock from a dirt, from the earth, and then you see the lines made by worms. สมมติว่าเราตัดก้อนหินออกมาจากแผ่นโลกอย่างเงี้ยเราจะเห็นรูต่างๆที่ไปไส้เดือนมันชัยค่ะ That's what capillaries are, tunnels inside all the connective tissue that holds your body together. ก็นั่นแหละมันคล้ายๆกันกับเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่มันอยู่ในร่างกายของเรา If the dirt is not solid, it falls apart and all these tunnels disappear. ถ้าดินเนี่ยมันไม่มีความแข็งแรงอ่ะพวกหินอะไรต่างๆมันก็ร่วงหล่น So my point here is that the integrity and the health of all your blood vasculature depends on the health of the connective tissue that is made of collagen. เพราะฉะนั้นเนี่ยคอลลาเจนมันมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เนื้อเยื่อของคุณแข็งแรงผนังหลอดเลือดของคุณแข็งแรงด้วย The reason why a deficiency in vitamin C, which means a deficiency in being able to make collagen, creates bruises, it makes you bleed, it's because all the structure around the capillaries, the blood vessel breaks. เพราะฉะนั้นในการที่คุณได้รับวิตามินซีไม่เพียงพอทำให้คุณ
ฟกช้ำง่ายก็แปลว่าคอลลาเจนของคุณมันไม่มากพอแล้วก็เกี่ยวเนื่องไปกับตัวเนื้อเยื่อเกี่ยวพันของคุณด้วย So as you take a product like Naara, it's very good for the skin, but the benefits will go much beyond the skin. เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่คุณใช้ผลิตภัณฑ์อย่างนาร่าคุณดื่มเข้าไปเนี่ยมันได้กับผิวคุณแต่ว่ามันได้ลึกลงไปกว่านั้นด้วย It means better blood circulation. เพราะฉะนั้นเนี่ยการไหลเวียนของเลือดมันจะดีขึ้นด้วย And pay attention because it also means more flexibility in your body. You regain the flexibility that you had when your muscles and tendons were more elastic. แล้วร่างกายของคุณให้คุณสังเกตดูพอคุณกินเข้าไปเนี่ยร่างกายของคุณจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้น Now, Naara is part of the youth enhancement system, and rightly so. ตัวนาร่าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ Youth Enhanced System Because it really helps your body rebuild the tissue that you had when you were younger. มันช่วยสร้างเนื้อเยื่อต่างๆของคุณเหมือนเมื่อตอนคุณยังเด็กอยู่ But I would like here to describe the synergy that we have with a few of the other products in the youth enhancement เดี๋ system. ยวผมจะพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่อยู่ใน Youth Enhanced System ด้วย Like Revita Blue, Reserve, and Naara. แล้วก็ตัว Revita Blue ตัว Reserve Luminance So I want you to see that if you start blending these four products together, the effect is really remarkable. คือถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์ทั้ง4ตัวเนี่ยคุณจะสัมผัสและคุณจะเห็นได้ถึงความเปลี่ยนแปลงมากมายจริงๆ So let's briefly go through these different products. เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ So you already know Revita Blue, it's to help support the release of your own stem cells. เพราะฉะนั้นคุณรู้อยู่แล้วว่าตัว Revita Blue เนี่ยมันช่วยเรื่อง stem cell When we talk about stem cells, the reason why there is such an interest in stem cells เวลาเราพูดถึง stem cell คุณจะรู้ว่าความสำคัญของ stem cell เนี่ย It's because there is a clear understanding that stem cells have enormous regenerative potential. เพราะว่า stem cell มันสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้มากมาย You can go and have stem cell injections in many places in the world, and one stem cell injection can cost tens of thousands of dollars. เพราะกับ stem cell คุณสามารถไปฉีดได้นะแต่มันราคามันมหาศาลพอสมควร But the question that is never asked is that those stem cells that we inject, where do they come from? แล้วเราคำถามก็คือไปฉีด stem cell เข้าไป stem cell พวกนี้ไปเอามาจากไหนอ่ะ They come from your blood, from your bone marrow, from your fat tissue. มันมาจากเลือดจากไขกระดูก So they are there in your body already. แปลว่าไอ้ stem cell พวกนี้มันอยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้วไง So if they have such enormous regenerative potential, what about simply stimulating the normal stem cells in your body? ถ้ามันมีส่วนสำคัญมากๆอยู่แล้วทำไมเราไม่กระตุ้น stem cell ที่มีอยู่แล้วในร่างกายของเราล่ะ That's what Revita Blue is about. นี่คือ Revita Blue ไง So to understand what Revita Blue does, we need to understand what stem cells do naturally in the body. เราอยากรู้ว่า Revita Blue มันดียังไงเราก็ต้องเข้าใจเซลล์ในร่างกายทำงานยังไง Here are a few words. อันนี้พูดถึง stem cell แบบสั้น Anytime you have an injury somewhere in your body, ๆ ถ้าคุณมีความเจ็บเกิดขึ้นในร่างกายไม่ว่าจะส่วนไหนก็ตาม the affected tissue will release compounds that will reach the bone marrow and trigger the release of stem cells from the bone marrow. ร่างกายเนี่ยมันก็จะส่งเหมือนส่งสารไปถึงตรงนี้แล้วตัว bone marrow ก็คือตัวไขกระดูกเนี่ยมันก็จะวิ่งไปแก้ไขไปซ่อมแซม 3 to 5 days after an injury, the number of stem cells will increase between 3 to 10 times. ภายใน 3-5 วันเนี่ย stem cell เนี่ยจะมากขึ้นในร่างกายประมาณ 3-10 เท่า As the number of stem cells in the body increases, the affected tissue start to release another compound locally. พอเราเริ่มเจ็บป่วยเนี่ย stem cell สร้างขึ้นไอ้ตรงเนื้อเยื่อตรงเนี้ยมันจะส่งอีกสัญญาณนึงออกมา That compound will attract the stem cells in the circulation to go to that area where stem cells will migrate into the tissue and repair the tissue. ก็คือเหมือนส่งสัญญาณว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเนื้อเยื่อมันเจ็บอยู่เรียกเข้าไปแล้ว stem cell มันก็จะไปที่จุดนั้นแล้วก็ไปซ่อมแซมแก้ไขตัวเอง Just like every time in your life that you had a cold, your immune system kicked in. Every time you had an injury in your life, your stem cells kicked in. เหมือนทุกครั้งที่คุณป่วยเป็นหวัดระบบภูมิคุ้มกันมันก็จะซ่อมแซมตัวเอง And I will go very fast here, but the conclusion of everything that we know about stem cells is that more stem cells in circulation means that your body can maintain itself and repair itself better.
ก็คือสรุปว่าการเพิ่มจำนวนของสเต็มเซลล์ที่มันหมุนเวียนในร่างกายมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็จะช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองและคงภาวะที่สุขภาพที่มันสมบูรณ์ได้ดีขึ้น For those who were here when we launched the product, I believe in November, we have shown various studies on the link between the number of stem cells in different parts of human health. ตอนที่เราเปิดตัวผลิตภัณฑ์ไวท์บลูในเดือนพฤศจิกายนเรามีการศึกษาที่ให้ดูว่าตัวสเต็มเซลล์เนี่ยมันทำงานยังไง Stem cells can go to the heart and help the heart. สเต็มเซลล์เนี่ยไปที่หัวใจแล้วก็ช่วยหัวใจในการทำงานได้ To the pancreas. ไปที่กล้ามเนื้อ to the lung. ไปที่ปอด To the brain. ไปที่สมอง Everywhere in the body. ทุกส่วนในร่างกาย But for today's talk, let's say they can also go to the skin. แล้ววันนี้เราพูดถึงเรื่องผิวพรรณมันสามารถไปที่ผิวได้ด้วย And not only they can go to the skin, but it's the largest organ of your body that renews every 2 to 4 weeks, so many of them go to the skin. เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถไปที่ร่างกายได้เพราะผิวร่างกายเราเนี่ยมันจะผลัดทุก 2-4 สัปดาห์ So if we put Naara aside and we just look at Revita Blue, ถ้าเรายังไม่พูดถึงนาราเราพูดถึงแค่ Revita Blue อย่างเดียว here's a study that shows the speed of healing after a wound. อันนี้สามารถเห็นได้ว่ามันลดเร่งความเจ็บปวด with placebo or with something that releases your own stem cells. ว่าจากการกินยาหรือว่าจากการที่เราปล่อยสเต็มเซลล์ของตัวเองไป And you can see you gain about 20-25% in healing time. เพราะฉะนั้นเราจะหายเร็วขึ้น 20-25% Now when you have a cut and your cut heals, เวลาเราโดนมีดบาดแล้วแผลเนี่ยมันหาย oftentimes you have a scar. หลายๆครั้งเราจะมีแผลเป็น Why do we have a scar? ทำไมเราถึงมีแผลเป็นอ่ะ This is an opening to the world, so we need to close it quickly. เพราะว่ามันเปิดอยู่อะให้โลกเห็นมันต้องรีบปิดอย่างรวดเร็ว So the local fibroblasts start to proliferate and close the wound. เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ผิวหนังโดยรอบเนี่ยมันจะรีบปิดแผลของตัวเอง If you look at a scar, it has no hair follicles, ถ้าดูที่แผลเป็นเนี่ยมันจะไม่มีเส้นขนอยู่ไม่มีขนอยู่ no sweat glands. ก็จะไม่มีรูขุมขนด้วย It's not a normal skin. มันไม่ใช่ผิวปกติ But if you have enough stem cells in circulation, the stem cells will go into the wound and will repair the skin with normal skin. แต่ว่าถ้าเรามีสเต็มเซลล์มากเพียงพอเนี่ยสเต็มเซลล์เนี่ยมันจะไปแก้ไขผิวตรงแผลเป็นเหล่านั้นให้เป็นแผลเป็นผิวปกติได้ So here's a study similar to the other one where we did a cut to the skin อันนี้ก็เป็นการศึกษาคล้ายๆกับเวลามีแผลตรง and counted in the new skin the number of hair follicles to show normal skin. ก็จะทำให้จำนวนรูขุมขนผิวหนังที่บาดเจ็บเนี่ยมันรวดเร็วยิ่งขึ้น Essentially zero when there's no stem cells in circulation. ตอนที่ไม่มีสเต็มเซลล์ในระบบการไหลเวียนของเลือดนี่คือเป็น 0% เลยไม่มีแก้ไขไม่ได้ And a significant increase just by having more stem cells in circulation. พอเรามีสเต็มเซลล์ในกระแสเลือดมากขึ้นผลลัพธ์แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง So just putting more stem cells in circulation will help your skin renew and rejuvenate. การที่ทำให้มีสเต็มเซลล์ในระบบการไหลเวียนเนี่ยเราจะทำให้คอลลาเจนหรือว่าผิวพรรณต่างๆของเราดีขึ้นด้วย That's what Revita Blue is, a blend of plants that have all been documented to increase the number of stem cells in your blood. ตัว Revita Blue เนี่ยมีการศึกษาแล้วว่ามันจะเพิ่มการไหลเวียนของสเต็มเซลล์ในร่างกายเราด้วย Okay, now reserve. คราวนี้พูดถึงตัว Reserve Reserve is first and foremost an antioxidant. เป็น antioxidant เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ It's not just an antioxidant, but a good part of its effect is being an antioxidant. มันไม่ได้แค่เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระแต่ว่าตัวหลักๆของมันคือมันช่วยต้านสารต้านอนุมูลอิสระ Very quickly, why is it important to have an antioxidant? อันนี้ทำไมเราถึงต้องมีตัวต้านสารอนุมูลอิสระ Antioxidants have been shown to be a main contributor to cardiovascular health. เพราะว่ามันมีส่วนในเรื่องของหัวใจโดยตรง We don't have the time here today to go into the details, but free radicals have been shown to be the cause of many types of cardiovascular ก็ problems. คือไอ้ตัวอนุมูลอิสระเนี่ยมันมีผลสำคัญต่อสุขภาพของหัวใจแล้วก็หลอดเลือด A long-term exposure to free radicals is one of the underlying cause of cancer. พอเราเจอ
อไออนุมูลอิสระมากๆมันมีผลทำให้เกิดมะเร็งได้ And this is part of the fact that free radicals can also lead to DNA mutation, DNA damage. พอเราโดนไออนุมูลอิสระสารอนุมูลอิสระมากๆมันทำให้ DNA เราถูกทำลาย Something else that is rarely talked about is the effect of free radicals on cells. แล้วมันก็มีผลต่อเนื้อยุ่งหุ้มเซลล์ด้วย We need to understand, we don't mention that enough, health is something that takes place at the cellular level. เพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพของเราจริงๆแล้วมันเกิดจากระบบเซลล์เลยนะ You don't have a strong heart. You have strong heart cells that collectively give you a strong heart. คุณไม่ได้มีหัวใจที่แข็งแรงนะแต่คุณต้องมีเซลล์เนื้อเยื่อหัวใจที่แข็งแรงก่อน You don't have a healthy pancreas. You have healthy pancreatic cells that altogether give good pancreatic function. คุณไม่ได้มีตับที่แข็งแรงแต่คุณของตับที่แข็งแรง Everything is at the cellular level. ทุกอย่างเริ่มต้นที่เซลล์ If free radical can oxidize the membrane of a cell, you reduce the ability of that cell to have optimal functioning. เพราะพออนุมูลอิสระมีผลต่อเซลล์มากๆอะเซลล์ของคุณมันก็ไม่แข็งแรง So it's not a disease. It's just this. If you want to be มันไม่ใช่โรคนะแต่ว่าถ้าคุณต้องการ If your aim is to go beyond just not being sick and it's to reach optimal health, you need to give that leverage to your cell to function optimally. คืออยากแค่มีร่างกายปกติแข็งแรงแต่คุณอยากต้องมีร่างกายที่สมบูรณ์คุณก็ต้องเลือกของที่มันสมบูรณ์เข้าร่างกายของคุณ So you want to neutralize oxidative stress with antioxidants. เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องลดพวกความเครียดด้วยแอนตี้ออกซิแดนต์ And all of this accumulates into the general understanding that one of the causes of aging is exposure to free radicals. เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าเราที่มันมีความแก่เกิดขึ้นก็เพราะว่าเราเจอสารอนุมูลอิสระนี่แหละ But see that aside from even the cardiovascular effect, when we talked about blood vessels before, พอเราพูดถึงตัวผนังหลอดเลือดที่มันเกี่ยวกับหัวใจมาก่อนเนี่ย all of these completely apply to the skin because it's the largest organ in your body and it renews the fastest. คือยังไงมันก็ไปกระทบต่อเนื่องกับผิวของเราว่าผิวของเรามันเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของร่างกาย So everything that we know about the benefits of antioxidant fully apply to the skin. เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์ของสารต้านอนุมูลอิสระมันก็มีผลกระทบต่อผิวโดยตรง One of the key elements for good radiant skin is to consume เพราะฉะนั้น antioxidants. อยากจะมีผิวที่กระจ่างใสเราก็ต้องใช้สารต้านอนุมูลอิสระ But aside from its purely antioxidant effect, reserve also contains resveratrol. เพราะฉะนั้นเนี่ยมันนอกจากว่าตัวสารต้านอนุมูลอิสระที่ต้องการแล้วเราก็ยังต้องการสิ่งอื่นด้วย Resveratrol is an antioxidant, but so much science has been done on resveratrol over the past decade or two. Right now we know that it does many more things than just being an antioxidant. ตัว resveratrol เนี่ยมันนอกจากมีผลกระทบต่อผิวมันยังมีผลประโยชน์อีกมากมายด้วย For the skin, here's what resveratrol does. สำหรับผิวตัว resveratrol เนี่ยทำยังไง So this is not about diabetes, อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเบาหวานนะ but the study used diabetic wounds because it's a wound that does not heal easily. แต่ว่าเขาใช้การศึกษากับแผลเบาหวานเพราะว่าแผลเบาหวานเนี่ยมันหายาก So this is a control group with a wound. เป็น control group เป็นกลุ่มควบคุมที่มีแผล The lack of healing in a wound in a diabetic wound. แล้วคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยแผลตรงกลางเนี่ยเป็นแผลที่หายาก And this is individuals with diabetic wound plus resveratrol. It's actually resveratrol. เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอีกตัวนึงก็คือคนที่เป็นเบาหวานแต่ใช้ตัว resveratrol ด้วยเนี่ยสามารถมีผลลัพธ์ที่ดีกว่าพวกที่กลุ่มที่ควบคุมด้วยซ้ำ And if you look at the time course of closure of the wound, the healing of the wound, ถ้าดูระยะเวลาของแผลที่มันหายเนี่ย it's the comparison between control in blue, diabetic wounds in red, และตัวสีแดงอ่ะคือเป็นตัวที่คนเป็นเบาหวานตัวสีน้ำเงินคือเป็นกลุ่มควบคุม and with resveratrol, you get back to control. พอตัว resveratrol เนี่ยมันเหมือนตัวที่เป็นกลุ่มควบคุมเลย So it's just to very briefly talk about the fact that reserve alone can also have its own benefits to the skin. เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว reserve อย่างเดียวก็ช่วยผิวได้แล้ว Now luminous. คราวนี้ตัว luminance
To understand luminance, let's go back to the skin. คราวนี้ luminance จะเข้าใจ luminance ก็ต้องกลับไปดูที่ผิว How does the skin renew and regenerate itself? แล้วผิวเนี่ยมันผลัดยังไง Stem cells leave the bone marrow, go through the blood circulation inside the skin, and integrate the skin, migrate into the skin. ตัว stem cell เนี่ยออกไปที่ตัวผิว Once these stem cells are in the skin, they will start to proliferate. พอตัว stem cell เข้าไปที่ผิวมันก็เริ่มการทำงาน These stem cells will proliferate and will slowly transform into skin cells. มันก็ไปเปลี่ยนแปลงเป็นผิว And these skin cells will migrate through the entire column and at the end will be responsible for the actual regeneration of the skin. แล้วมันก็จะดันขึ้นไปเรื่อยๆจนมันขึ้นมาเป็นผิวด้านบน When you apply luminance on the skin, พอเราใช้ตัว luminance เนี่ยบนผิวหน้า it contains peptides that will diffuse into the skin มันก็มีตัวเพปไทด์ที่มันจะค่อยซึมลงไปที่ผิว and will accomplish a series of functions. แล้วก็จะไปทำหน้าที่ของมัน They will attract the stem cells from the blood circulation to bring them into the skin, ก็จะไปดึงตัว stem cell ขึ้นมา will support their ability to multiply, แล้วก็ช่วยทำให้มันขยายตัวเพิ่มตัวมากขึ้น will support their ability to migrate inside the skin, แล้วก็ช่วยให้มันเคลื่อนตัวขึ้นมาบนผิว and to transform into the various cell types of the skin. แล้วก็ขึ้นมาเป็นผิวหน้าของ So it just enhances what the skin is already designed to do naturally. มันช่วยให้การทำงานของผิวคือกระบวนการมันช่วยให้การมันดีขึ้น So on its own, that's what luminance does. นี่คือสิ่งที่ luminance ทำ So you see, all of them, they all have their own effect on the skin. เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมีผลต่อผิวของเรา Now let's put them together and see how they work together. แล้วคนนี้เอาทั้ง4ตัวมารวมกันแล้วดูว่ามันทำงานร่วมกันยังไง You take Revita Blue and you put more stem cells in circulation. คุณกิน Revita Blue เข้าไปช่วยให้เพิ่มกระแส stem cell ในเลือด These are stem cells that are available to migrate into the skin. นี่คือ stem cell ที่พร้อมที่จะเข้าไปที่ผิวอยู่แล้ว At the same time, you reduce the oxidative stress in the skin with reserve. แล้วคุณก็ลดสารอนุมูลอิสระด้วยตัว reserve. So now there is an environment where the process of renewal can be more effective, and you have resveratrol that itself is rejuvenating for the skin. เพราะนั้นเนี่ย2ตัวนี้มันก็เริ่มทำงานร่วมกันแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเริ่มทำงานได้ดีขึ้น Now you apply luminance to the skin แล้วคุณก็ใช้ผลิตภัณฑ์ luminance เข้าไปด้วย that attracts the stem cells that you have released with Revita Blue ซึ่งก็ไปดึงตัว stem cell ที่เกิดมาจาก Revita Blue อีกทีนึง and supports the natural role of all these stem cells into the แล้ว skin. มันก็ทำงานร่วมกันทำให้ stem cell เนี่ยค่อยๆทำงานได้ดีขึ้น Now you have a strong skin, very active, ready to regenerate, repair itself. แล้วตัวนี้คุณก็มีผิวที่พร้อมที่จะซ่อมแซมตัวเองผิวที่แข็งแรง It's only missing one thing. ขาดแค่อย่างเดียวเอง The building blocks to rebuild the thing that decreases over time, which is collagen. เพื่อที่จะไปช่วยคอลลาเจน So as the skin rebuilds its collagen, that's the mechanism behind basically removing what we refer to as the signs of aging. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวคอลลาเจนเองก็สามารถทำงานสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเองและหลังจากนั้นมันก็จะเกิดกระบวนการของการลบริ้วรอย So if you have tried luminance before and did not see all the results that you were expecting, ถ้าคุณเคยใช้ luminance แล้วคุณไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการ try it again by now blending these four together. ลองอีกครั้งหนึ่งคือการใช้ผลิตภัณฑ์ทั้ง4ตัวร่วมกัน There's only one risk. มีความเสี่ยงเดียวเอง People may think that you are the sister of your daughter. คุณอาจจะคิดว่าคุณเป็นแบบเป็นน้องของลูกสาวนะ How much time do I have? มีเวลาเหลือเท่าไหร่ Okay, so I will take a little bit of the time that I have to answer a question that many people have asked me over the past few weeks. เดี๋ยวผมจะใช้เวลาส่วนหนึ่งเนี่ยในการตอบคำถามของหลายๆคนที่ถามผมมา Do we have any products that can help with infamous COVID-19? มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ช่วยเรื่องโควิด -19 ได้บ้าง Before we can answer that question, I think it is very important to go back and try to better understand what is COVID-19. เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นต้องพาคุณเข้าใจก่อนว่าโค
COVID-19 คืออะไร It's a very complex question that I will try to simplify in just a few minutes. มันเป็นคำถามที่มันซับซ้อนซึ่งผมจะใช้เวลาค่อยๆอธิบายให้คุณเข้าใจ I was at the hotel earlier this week and I casually started a discussion with a lady. ผมอยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมแล้วผมก็เหมือนคุยกับคนที่ล็อบบี้อ่ะ And she told me something that honestly, in my mind, never crossed my mind. แล้วเธอก็บอกผมอย่างหนึ่งซึ่งแบบมันไม่เคยเข้ามาในความคิดผมเลยอ่ะ She said she was afraid to die. เธอบอกว่าเธอกลัวตาย She said, I leave home and I go to work and I'm afraid to die. ฉันออกมาจากบ้านมาทำงานแล้วฉันกลัวตายอ่ะ You will not die. ผมตอบว่าคุณไม่ตายหรอก Nobody here will die. ไม่มีใครในนี้ตายหรอก In the next month, you will die of a heart attack, a car crash, the earth falling, turning upside down before you die of คือ COVID-19. อีก1 เดือนข้างหน้าคุณอาจจะตายหัวใจวายโดนรถชนโลกถล่มทลายมากกว่าคุณตายด้วยโควิดแน่นอน There is now, what, 3,000 cases? 3,000 people have died, roughly 100,000 cases confirmed. ประมาณว่า1,000 คนที่ตายจากโควิดแล้วก็มีคนติดเชื้อประมาณ100,000 กว่าคนประมาณนี้นะคะ Did you know that 3 years ago there was 900,000 hospitalization for the flu? คุณรู้หรือเปล่าว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมันมีคนเข้าโรงพยาบาลจากไข้หวัดเนี่ย 900,000 กว่าคน 56,000 deaths from the flu. 56,000 คนตายจากหวัดตัวนี้ How does that compare? เอามาเปรียบเทียบกันดิ So, I don't want to go into the statistics of it all right now. Roughly, let's say 2% death due to this virus. คือผมไม่อยากจะเข้าถึงตัวเลขสถิติ แต่ตอนนี้ก็ประมาณ 2% ของคน But the ตาย people who die are actually older people that are immunocompromised. แต่คนที่เสียชีวิตไปส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีอายุมากแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดี 98% of the people go through it without really much of a problem. อีก 98% อาจจะไปเจอโรคเจออะไรพวกนี้แต่ว่าก็ร่างกายปกติดี So why all this alarm in the world? แล้วทำไมโอ้โหตอนนี้แตกตื่นกันทั่วโลกอ่ะ Because the alarm is correct. คือการแตกตื่นมันโอเคนะ The world reaction is correct. การตอบสนองต่อเหตุการณ์อย่างนี้ก็ยังถูกต้องอยู่ The problem is how this reaction translates into the mind of the people as a fear to die. That's the huge disconnection. แต่ว่า reaction อย่างเงี้ยแล้วไปทำให้คนรู้สึกกลัวตายขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือมันแย่ละ The reason why this virus is of concern สาเหตุที่ไวรัสตัวนี้มันเป็นเรื่องที่น่ากังวลก็คือ it's just because it's the first time that it passed from animal to humans. เพราะว่ามันผ่านมาจากสัตว์มาถึงคนครั้งแรกไง So because it had never been seen in humans, we don't know what it could do. เพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะแก้มันยังไง So if we don't know what it can do, the best approach is to contain it. เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ว่าจะอะไรเราก็ต้องกักกันควบคุม But now 2 months later, we know a little bit more about it. พอ2 เดือนผ่านไปเราเริ่มรู้เกี่ยวกับตัวโควิดละ It spreads pretty much like the flu. เพราะฉะนั้นเนี่ยมันติดต่อกันคล้ายๆกับไข้หวัด The symptoms are like actually a mild flu. อาการก็เหมือนกับการเป็นหวัดอ่อนๆเป็นไข้อ่อน The people who die are actually elderly people with a compromised immune system. ๆคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่อายุมากแล้วก็มีสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรง So it's actually just a mild flu. ก็คือเหมือนเป็นไข้อ่อนๆนั่นแหละ But there are still unknowns. แต่มันก็ยังมีสิ่งที่เรายังไม่รู้ Are there any long-term consequences? We don't know. มันจะมีผลอะไรระยะยาวไหมก็ยังไม่รู้ Will it die when the summer comes like the flu? We don't know. It looks like it. แล้วเดี๋ยวมันจะหายไปไหมพออากาศเริ่มร้อนขึ้น So because of the unknowns, from a public health standpoint, the aim is to contain. เพราะฉะนั้นเนี่ยจากจุดมุมมองของสาธารณสุขแน่นอนมันถูกที่มันต้องกักกันควบคุม So the message that you hear on TV is correct. เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณได้ยินจากทีวีมันถูกต้อง But because you hear it 24 hours a day and one death is a new news, it scares the bejesus out of you. เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณดูข่าวมัน24 ชั่วโมงคนหนึ่งตายโอ้โหคุณแทบตายด้วยอ่ะ So I want to tell you, it's not a problem. ผมอยากจะบอกคุณว่ามันไม่ใช่ปัญหา
if you hear people telling you that they have the latest great remedy against COVID-19, it's not true. เพราะฉะนั้นถ้าคนมาพูดเรื่องโควิด -19 มันนู่นนี่นั่นมันไม่มีความจริงหรอก It's a new virus. Nobody has a remedy because nobody has tested anything against it. คือมันเป็นแค่ไวรัสตัวใหม่อ่ะมันไม่ใช่ว่ามันมีเป็นไอ้นี่ทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ There is one thing that has been tested against all viruses. It's something that has been developed over hundreds of thousands of years. It's your immune system. ก็คือจริงๆแล้วมันมีเรื่องเดียวก็คือตัวระบบภูมิคุ้มกันเรานี่แหละที่มาศึกษามาเป็นพันปีแล้ว Of the 100,000 people who got confirmed with COVID-19, 98,000 are fine. เพราะฉะนั้นเนี่ยคนติดโควิดมาแล้วเป็นแสนคนแต่อีกหลายคนอ่ะมันยังโอเคอยู่ยังสบายอยู่ไง Why are they fine? แล้วทำไมพวกเขายังสบายดีอยู่อ่ะ Their immune system did what an immune system is supposed to do. เพราะระบบภูมิคุ้มกันเขาทำในสิ่งที่ระบบภูมิคุ้มกันมันต้องทำไง So the answer to what to do with COVID is to just boost your immune system so that if you ever get it, you will go through it just like a flu. เพราะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือดูแลระบบภูมิคุ้มกันให้ดีถ้าคุณเกิดติดเชื้ออะไรที่มาระบบภูมิคุ้มกันมันก็จะทำหน้าที่ของมันเองแล้วคุณก็จะผ่านพ้นไปอย่างสบาย So the real question is what do we have to support the immune system? แล้วอะไรล่ะที่เรามีในการที่จะช่วยไอ้ตัวระบบภูมิคุ้มกันของเรา Many of the products in Genes can indirectly support the immune system. ผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Genes ก็ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว Reserve, AMPM. AMPM. But if we were to think about one product that really supports the immune system, it would be Revitable. แต่ถ้าคุณนึกถึงตัวที่ผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยเรื่องระบบภูมิคุ้มกันจริงๆให้ใช้ Revitable. Because the plants that are documented to have an effect on stem cells, most of the time were previously documented to have an effect on the immune system. เพราะว่าตัวพืชที่ใช้ในตัว Revitable เนี่ยมันมีส่วนช่วยในเรื่องของกระบวนการภูมิคุ้มกันอยู่ Blue green algae, Blue green algae, aloe, ตัวbeta-glucans, ตัวกลูเคน vastly documented for their effect on the immune system. เพราะ3ตัวหลักๆเนี่ยมันช่วยเรื่องระบบภูมิคุ้มกันแน่นอน So the message about COVID-19 is simple. เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเรื่องราวของโควิด -19 มันเป็นเรื่องง่ายๆแบบนี้ Because it's an unknown, the best strategy is to contain it so that we can eradicate it. เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถูกต้องแล้วที่เราจะต้องกักกันควบคุมแล้วเดี๋ยวก็จัดการให้มันหายไป So you try to not get it. เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกคุณต้องไม่เป็นโควิด -19 If you get it, try to not pass it on to แล้วถ้า anybody. เป็นก็อย่าเอาแพร่ให้คนอื่นก็แล้วกัน But don't worry, you will not die. อย่าห่วงนะคุณไม่ตายแน่นอน Make sure you help boost your immune system so that if you get it, you go through it without เพ problems. ราะฉะนั้นเนี่ยสร้างระบบภูมิคุ้มกันของคุณให้ดีถ้าคุณเป็นมันก็จะไม่เป็นไร So to try not to get it, the best thing to do, you know it already, wash your hands and don't touch your eyes. เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งง่ายๆก็คือการรักษาสุขอนามัยล้างมือบ่อยๆอย่าไปแคะหน้าแคะตา You can wear a mask if you think that it's making you prettier. คุณจะใส่หน้ากากก็ได้ถ้ามันทำให้คุณคิดว่าคุณสวยขึ้น But it does not really do much. แต่หน้ากากไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย It helps only in one case. มันช่วยเรื่องเดียว If you have the problem and the disease and you cough, it will capture the เพราะว่า droplets. ถ้าคุณมีเชื้อโรคตัวนี้คุณไอแล้วมันก็จะยังอยู่ในหน้ากากคุณแค่นั้น Aside from that, it can even be worse than not having a แล้ว mask. จริงๆการใส่มาสก์มันอาจจะแย่ก็ได้ Because you think that you're protected, so you into the other things that could really be the เพราะ problem. ว่าคุณคิดว่าคุณใส่หน้ากากแล้วคุณจะรอดไงคุณก็อาจจะละเลยสิ่งอื่นๆรอบตัว Frequently wash your hands, don't touch your eyes. อย่าลืมว่าล้างมืออย่า And if you wear a mask, don't touch your eyes when you put the mask. แล้วเวลาใส่หน้ากากก็อย่าเอานิ้วไปจิ้มตา But the key message is you will not die and we will see each other again in the future in Bangkok. แน่นอนก็คือคุณไม่ตายได้เดี๋ยวเราได้เจอกันใหม่แน่นอน Thank you.